Kateh indak bapucuak. Kateh indak bapucuak. Ka bawah indak baurek. Ka bawah indak baurek. Di tangah-tangah dililik kumbang. Di tangah-tangah dililik kumbang. Caliak jauah tolong layang, caliak dakek tolong tupian. Kan baitu bana kato Angku. Dalam mano, Angku? Pado kami duduak lah baiyo, tagak lah bamurah, caliak jauah lah kami layang. Sewanyo lah kalua beko kami paruik. Taragak warinyo kan. Di sinanlah berkembangnyo budaya awak di nagari Panyinggahan. Kalau lai awak basamo-samo mandukuang, maagiah semangat. Lai basamo-samo awak mandukuang, maagiah semangat. Di sikolah gunonyo anak-anak awak dilatih, dibina di dalam memahami, mempelajari adat budayo awak di nagari. Alhamdulillah, terima kasih. Terima kasih anak kamanakan kami yang lah mempertontonkan. Silakan. Anak daro, anak daro, Nyonya Tunku dari Datuak Tunku, Nyonya Datuak Tunku, dan baru ini. Silakan, selamat datang. Selamat jadi anak daro baliak. Selamat jadi anak daro baliak. suku Panjalai. Yang bahormati Pangulu Angku-angku Datuak suku Pisang. Yang bahormati Pangulu Angku-angku Datuak suku Jambak. Yang bahormati Angku Datuak Pangulu ambo suku Guci di Pangga. Yang bahormati Mamak Panito yang limo suku yang ado di Panigan. Yang bahormati Mak Manti jo Dubalang yang hadir di rumah ko. Seterusnyo kepada undangan Bapak Wali, Pak Camat, dan urang sumando ambo yang menghormati. Seterusnyo kepada bapak-bapak yang undangan yang tidak disebutkan satu persatu. Terusnya kepada istimewa kepada Bundo Kanduang yang hadir pada di rumah ko. Terima kasih atas kehadirannya. Pertama sekali, marilah kita bersyukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa atas rahmat dan kurnia-Nya. Kita telah diberi nikmat iman, nikmat Islam, dan nikmat kesehatan. Alhamdulillah, dengan kesehatan yang diberi oleh Tuhan kepada kita, kita basamo-samo lah hadir di tempat ko dalam rangka malewakan hendaknya. Amin ya Rabbi. Itu yang barangkali yang bisa ambo sampaikan sebagai mewakili daripado kaum Datuak Cumano. Maulangi baliak, kok ado kelemahan dan kekurangan dari kami sebagai panitia, mohon dimaafkan yang sebesar-besarnya. Untuk acara selanjutnya, barangkali mohon izin kami atas namo kaum Datuak Cumano memulai barangkali dengan membacakan Al-Quran. Kami mohon izin sebentar, Angku Datuak, kami minta membacakan Al-Quran sebelum acara dimulai. Waktu dan tempat kami persilakan kepada Bapak Sulfahmi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما وبث منهما رجالا azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pulang sumando undangan nan ado di ateh rumah ko, nan tatanam di lantai, talingkuang di dindiang, tasawok di atok. Partamo sakali, sabalum acara sidang terbukakan ko kito mulai, paralu rasonyo kami ingatkan kambali, bahasonyo hari ini, hari ko, upacara awak adolah upacara adat. Jadi, awak nan lah duduak di ateh kapa kini ko, indak ado nan turun di jalan. Kito serahkan kapado ketua KAN untuk mambuka acara sidang khusus karapatan adat terbuka ko. Baliau kito persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karih talatak ateh banta, banta basusun ampek-ampek, sambia tagak ambo manyambah, sambah ambo tatuju ka nan rapek. Batagak batu palano, tampek urang mambuek saka, duduak tagak bakarano, dek karano sapakat silang nan bapangka. Silarak bungo silimpayo, jatuah badarai tigo tangkai, awan badarak langik bacayo, tando makasuik lai ka sampai. Batanti kain kasumbo, basalendang jo kain panjang, kain coklat indolonan. Kok nan dinanti alah lah tibo, nan ditunggu alah pulo datang, tampan karajo lai ka salamat. Gulai hati masak di rantang, dibao masuak kampuang. Hati sia nan indak ka gadang, urang nan jauah lah pulang kampuang. Yang kita hormati beliau Bapak Camat Kacamatan Tanjuang Sirih, barangkali beliau ado. Kemudian yang kita hormati Bapak Kapolsek Kacamatan Tanjuang Sirih. Seterusnya yang kita hormati Bapak Kantor Urusan Agama Kacamatan Tanjuang Sirih. Dek jauah barangkali ndak nampak nah di ambo langkua. Kemudian yang terhormat beliau Bapak Wali Nagari kito. Lai hadir beliau? Saudara Wali Nagari Paninggahan, Haji Yose Rizal yang kami hormati. Terusnya Ketua Badan Musyawarah Nagari atau yang mewakili yang kita hormati. Yang kita hormati dan kita muliakan Ketua Majelis Ulama Nagari Paninggahan, suluah awak ka masuak sarugo. Kemudian Ketua Pemuda Paga Parik Nagari, kemudian Ketua atau Pengurus Bundo Kanduang Nagari, Suluah Bendang, nan bamacik puro biliak dalam. Yang kita hormati pada mamak rumah, para urang sumando, teristimewa kapado beliau, para pasumandan, urang suku Guci. Alhamdulillah, barangkali mungkin dari kapatang lah manyiapkan, karano beliau ado pertalian dengan urang Guci salaku pasumandan urang Guci, alhamdulillah. Dek karano baturuik, hidang pun lah talatak. Kemudian teristimewa juo kapado beliau, angku-angku pangulu awak, anggota Karapatan Adat Nagari Paninggahan, angku manti, angku panito, angku dubalang adat, anggota. Entahlah barapo lamo barangkali, dek ado keinginan, ado kesepakatan, sampai di titik puncaknyo adalah hari kini, hari Minggu, yaitu pelewakan gala Angku Datuak Cumano suku Guci dalam Nagari Paninggahan. Kito bangga, Angku, Bapak, para bundo kanduang, satu persatu sudah terjawab kerisauan awak. Apo Iko yang manjadi kagamangan di kito basamo Minangkabau. Kalau lah salok nan tagantuang ndak tapakaikan lai, kalau lah baju nan talipek ndak lai tapakaikan. Manjadi risau di awak itu satu pertanda, suatu tanda adat akan manjadi suram, sebab pemimpin ndak ado lai. Tapi insya Allah, bukti karisauan, kagalauan awak Minangkabau satu persatu terjawab. Dari 70 kaum yang ado di Nagari Paninggahan, lebih kurang 20 ado dalam suku Koto, 18 ado dalam suku Penyalai, 16 ado dalam suku Guci, seterusnyo ado sekitar 12 dalam suku Pisang dan Jambak, lebih kurang sembilan. Seluruhnya sekitar 70 kaum. Itu kalau dapek kito katahui, Bapak, angku-angku, 40% cuman kito yang salok ko yang bisa tapakaikan. Untuk ukuran kini, 60% itu tagantuang atau baju talipek. Ikolah barangkali yang perlu kita pikirkan basamo-samo, baa adat ka badiri. Harapan kito secaro basamo-samo, hampir 60% salok ko tagantuang. Itu yang dapek kami sampaikan kini di hari sakral, karano acara kito banyak barangkali nan ka kito lalui. Kapado kito yang berhadir basamo kini ko, mari kito ikuti prosesi acara dari awal. Lewakan gala Datuk Cumano dalam suku Guci Nagari Paninggahan. Untuk kito ketahui secara bersama sampai akhir, kita mohon kepada kita yang berhadir ataupun yang di bawah, mari samo-samo kito jago ketertiban dan kenyamanan acara awak, supayo dapek bajalan dengan baik. Demikian atas nama Kerapatan Adat Nagari Paninggahan, selanjutnya kami persilahkan kepada Angku Sekretaris, Angku Datuk Itam. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا شاكرين، حمدا ناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك عليه، وسلم وسلم وبارك على سيدنا محمد في النبيين، وسلم وسلم وبارك على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وسلم وسلم وبارك على سيدنا محمد في كل وقت وحين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وأزواجنا وذريتنا واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وقعودنا حسنة وقنا عذاب أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Amin. Angku Datuk Majo Datuk Nam, Angku Datuk Taman Cayo, Angku Datuk Cumano, di ma Angku? Angku Datuk Majo Datuk Nan Putiah, di ma Angku? Angku Datuk Nan Rancak, di ma Angku? Angku Datuk Taman Cayo Nan Itam, Angku Datuk Nan Regek, Angku Datuk Panjang Nan Itam, di ma Angku? Angku Datuk Mulia Nan Putiah. Angku Datuk Rajo Mangkuto, di ma Angku? Yo, lalu manti. Angku Datuk Manunjun. Lalu manti. Angku Datuk Mulia Nan Ketek, di ma Angku? Manitah lalu manti. Angku Datuk Rajo Bungsu. Angku Datuak Rajo Gagah. Ya, lalu lantik. Udi jauah ka angku lah lagu tu, ah. Angku Datuak Bonsu, Rimaboi. Kiro yo, Manti. Oh, saketek nyo angku jan nanya anak. Angku Datuak Mulia Nan Gadang. Lalu lo, Manti. Ah, Angku Datuak Sunaro, Rimaboi. Angku Datuak Rangkai Mulia. Tarimo, Angku. Lalu, Manti. Angku Datuak Rajo Nando. Lalu, Angku. Baliau Angku Datuak Bagindo Basa, tarimo, Angku. Lalu, Angku. Angku Datuak Rajo Bukik. Lalu, Angku Manti. Angku Datuak Rajo Mudo, tarimo, Angku. Lalu, Angku Manti. Angku Datuak Majo Indah. Lalu, Angku Manti. Angku Datuak Sampono, tarimo, Angku. Manti. Angku Datuak Itam. Yo, Manti, lalu, Manti. Angku Manti Panyalai. Lalu, Angku. Angku Dubalang Adat di Pusak. Lalu, Angku. Angku Manti di Koto, tarimo, Angku. Lalu, Angku. Angku Manti Panyalai. Lalu, Angku. Angku Manti di Jabak. Lalu, Angku. Angku Manti di Pisang. Lalu, Angku Manti di Jabak, tarimo, Angku. Angku Panito Koto. Angku Panito Panyalai. Angku Panito Jabak, tarimo, Angku. Pak Wali Nagari, tarimo, Pak Wali. Kapado urang sumando mah, tarimo, ambo saluruahnyo. Kapado mamak-mamak, adiak-adiak, dunsanak-dunsanak ambo, baik nan di ateh rumah atau nan di bawah, tarimo ambo. Kapado saluruah bundo-bundo kanduang, bari maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulamo mudiak dahulu mati disembah ikan tilen, akal mati kanailah anak wadah balang. Pusako niniak nan dahulu lai babubuah banakan, kini manjadi undang-undang. Balaki pisau sarawik, ambiak galah bantang lintabuang, sarodang ambiak kaniru. Kalau satitiak jadikan lauik, sakapa jadikan gunuang, alam takambang jadi guru. Kapado Angku Manti di Koto, sambah dituan. Kapado kito batangkai awan bararak, alaman bacahayo tampan mukasuik. Batanti-tanti kain kasumbo, basalendang kain panjang, kain cukalat ingulan. Nan kami nanti alah lah tibo, nan ditunggu alah lah datang, tampan karajo kasalaman. Sacerek di tangah ladang, kurang tutuah jo sirawik, lah ketek dinanti gadang, lah gadang ko dijapuik. Kambang lah bungo puluik-puluik, kambang sasok manyanti, alah lah tibo nan kami japuik, lah suko kami nan mananti. Sakaduduak condong ka lurah, mangkurang paga di patang padi. Angku duduak ambo manyambah ka tampek barundiang di malam kini. Anang kacik buahnyo labek, buahnyo labek badirunduakkan, nan marunduak condong ka banda sabuah masuak bali. Kami nan ketek kurang pandapek, kalau basalah buliah ditunjukkan, ditunjukkan dari jalan nan bana lalu ka hati. Kapado Angku Manti Koto sambah dituan. Kapado kito basamo, Manti Guci. Sambah ka bapulang kapado Angku tu kini, manuruik pituah di nan tuo, apo nan manjadi pituah di nan tuo. Iyo limago namuah dalam parak, dibawo ka tangah pakan, kalau batanyo lapeh arak, kalau barundiang sudah makan. Mari kami ateh namo silang nan bapangka, bakeh karajo nan bapajinjo. Batanyo nan balun lapeh arak, barundiang nan balun sudah makan. Alah, kalau ka lapeh arak Angku Manti di Koto. Sagalo saluruah niniak mamak kito, nan gadang basa batuah, di atehnyo baliau urang sumando. Kok alah nyo balaluan, kok alun nyo kami nanti. Sakian sambahnyo ko. Lah sampai Angku Manti Guci. Bilang lah Angku Manti Koto. Manuruik parsambahan Angku Manti Guci tu lai bana di lingkuang barih jo balabeh, di kanduang adaik jo pusako, cupak tatagak nan baisi limago, terang nan batuah. Kalau manuruik nan biaso, duduak surang ko di bulek, duduak baduo di pulang pai, duduak basamo di payuan. Nampaknyo ari kini, karano kito duduak basamo jo Angku Datuak Gadang Basa Batuah nan duduak di ateh rumah nangko. Rundiang ka ambo ambiak jo baiyo, tagak ka ambiak jo malah, ka baa ko lah Angku Manti Guci. Manuruik adat bana lah Angku Manti Koto. Bari maaf ambo Angku Manti Guci. Manyambah lah Angku. Angku Datuak nan gadang basa batuah di dalam suku Koto, bari maaf Angku. Angku Datuak nan gadang basa batuah di dalam suku Panyalai, bari maaf Angku. Angku Datuak nan gadang basa batuah di dalam suku Pisang, bari maaf Angku. Angku Datuak nan gadang basa batuah di dalam suku Adat basamo bakeh baiyo. Iyo. Ayo ka mananti saba lo, ayah hanyo matarik lu, nang baiyo lu, ya. Lah, mana-mana lah, itu juo. Iyo, saba Angku santa lu, ko kami bawa barundiang baiyo lu. Iyo. Hitam. Angku Datuak Panungkah Sati. Angku, apo, tantang apo nan Angku, tantang arak, baa Angku ko, lah batanyo lo mangka. Saba Angku, takato lu. Iyo. Angku Datuak Panungkah Sati. Iyo. Nan manjadi saba untuak mangikuti beko, iyo tantang arak. Ka manyambah lo, sadang bapangka. Iyo. Tantang arak, alah, kalau lapeh arak, sinan suruah kito, sinan cako, kok lah, nak ambo lalu, kok alun ka mananti. Ko tantang arak, ko Angku Sati, alah sadang elok, ko Angku Sati. Ah, iyolah. Lah bana lah, Angku, eh. Alah. Tim tu. Jadi, di ambo lah siko, yang lah ambo ilia, ambo mudiak, lah ambo karti, ambo kabaruan, tantang arak bilang lah, Angku. Lah bilang lah, namo di itu, Imro. Yo, ya. Lalu sambah ka pangka, ka manti kato. Lalu lah, ya. Angku Datuak Kato. Lalu lah, Angku. Dengan mamah sampai ka pakaian ilok pulo. Baibarat bungo satangkai pamanggak tangah rumah, pamaga ka urang jo kampuang, puro nan kuniang, peti nan bagewang. Ka tampek kaparcayaan niniak dengan mamak, tibo siang ka mantang lapik, tibo malam ka manyalai lampu. Auih ka bakeh mintak aia, litak ka bakeh mintak nasi. Baitu banalah kapasanan urang sumando kito. Urang sumando kapado ulu lah urang tuo kito di ateh rumah nangko surang jo duo. Karamojo banyak karamojo, karamojo bukan sabuah, sabuah bukan sarampiang, sapek nan mintak dirunduan, dirumpuik lalu. Nan tuo bukan saurang, saurang bukan sadusun. Sasek nan buliah dimintaan, dimintaan, ditunjuakan dari jalan muluik lalu. Pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito, baitu bana kapasan urang tuo kito itu kapado Angku Manti di Koto jo saba mutibo. Kapado kito basamo, Ngku. Sungguah kapado urang tuo kito, kok ado lo pulo lah alim jo ulama, suluah bendang dalam nagari, palito basa di pangulu. Aratinyo bana baliau alim ulama kito itu. Baliau lah nan tahu bahadis jo badalia, tahu balapa jo makna. Kok nahu usah dietong, kok saraf usah dibilang, kok peka mah iyo sakali. Sungguah kapado alim jo ulama, karano lai dari ban Angku Manti surang jo duo. Baliau lah nan ka pangantang aia di lautan, pauji samuik dalam batu, pabi silang nan salisi, pahukum kato nan tak sudah. Baibarat urang tagak di baratok langik jauah, satitiak nan indak katirisan, baitu banalah kabasaran Angku Manti kito itu. Di Angku Manti di Koto jo sambah mutiboan. Kito basamo, Ngku. Sungguah sambah di Angku Manti, karano lai dari ban Angku Datuak kito lah buliah di ateh rumah nangko. Aratinyo bana Angku Datuak nan balimo jo Datuak nan 20. Kito umpamokan kayu gadang di tangah padang, bapucuak bulek, baurek tunggang. Kok batang baliau tampek basanda, urek bakeh baselo, dahan bakeh bagantuang. Kagantuangan anak kamanakan. Baliau lah nan basasok, nan bajarami, nan bapadan, bapakuburan. Aratinyo bana baliau Angku Datuak kito itu. Iyo ibarat urang manimbang. Jikok ka manimbang baliau samo barek, ka mahukum samo adia. Tibo di paruik nan indak ka baliau kampian, tibo di mato indak ka dipiciang. Baitu banalah kabasaran Angku Datuak kito itu. Kapado Angku jo sambah dipulang. Kito basamo, Ngku. Kini sambah ka bapulang kapado Angku Manti Koto manuruik pituah jo di Angku sinan. Iyo anak kudo turun manduo, manduo ka Koto Tangah, nan ilia ka Koto Bali. Siriah lah tibo di nan tuo, diantakan di anak ka tangah-tangah, baitu adat nan asli. Sasek di ujuang jalan, buliah ka bajalan buah. Pasa besok, Ngku. Badaga batang ka tindih, ka toko di dalam padi, kami bacando ka manyiriah, tando alamat putiah ati. Manyariang urang manyalo, manyalo lalu gadang, manariang manyiak carano. Alamat siriah nan ka datang, kuari kosong nan ka tangah buah. Lalu lah Angku Manti Guci. Mananti saba Angku Lungku ah. Ma baliau Angku Datuak Panjang. Lalu nanti. Kapado Angku sambah ambo pulangan. Kapado kito samo, Mantri. Rokoknyo dibaliak-baliak jo bak mamanggang, diulang-ulang jo bak manyapu, supayo rato kanai api, manyambah silang nan bapangka, bakai karajo nan bak bajunjuang. Nan manjadi parsambahan dek silang nan bapangka, ka batanyo baliau dalam itu. Tantang siriah nan diantarkan siriah jo janang ka tangah-tangah, ka dapan. Sanak kito dalam suku Pisang. Kama lai, Angku. Itu yang bos, ya. Kalau ti saba lo, ya, ya. Iya, iya. Angku Datuak Panuko Sati. Iyo, Tuan Guru. Nah, itulah panyambah lo silang nan bapangka, Angku, tantang siriah. Licinnyo lah ko lah balantai kulik, datanyo lah ko lah balantai papan. Nah, sakian sambah, Angku. Sabaik tu, Guru. Bilanglah, Angku. Tu Itam. Datuak Panuko Sati. Angku lo tanyo lo. Sampai di Panuko Sati dia. Yo. Angku Datuak Itam. Iyo, Angku Batua-batua. Apo bana lah jadi parsambahan di Angku sinan cako. Sungguah pun ujuang sambah kabake ambo, isi sambah kabake kito nan bak basamo. Tantang siriah nan diantakan oleh si Rajo Janang, licinnyo lah ko lah balantai papan, data lah ko lantai bakulik. Kan bitu bana kato Angku? Nan bana, Angku. Di tantang siriah bilanglah nyo, Angku, yo. Dibilanglah, Angku, eh. Iyo, bilanglah, Angku. Ambo sampai ka pangka lah. Yo, Angku. Angku Datuak Panuko Sati. Bilang siriah, bilang alam. Bilanglah, Angku, eh. Bilang. Ambo sampai ka ayah lu, Angku, ah. Yo. Ayah ambo Angku Datuak Panjang. Angku Datuak Mudo. Apolah nan manjadi buah pasambahan di Angku Datuak sinan cako satantang siriah dek bijak si Rajo Janang. Satantang siriah, licinnyo lah ko lah balantai kulik, datanyo lah ko lah balantai papan. Kan model tu bana kecek, yah? Iyo. Di ambo lah siko, yah, ko lah ambo ilia mamudiak lo satantang siriah, bilanglah, yah. Ako bilang alah namo nan ambo sambahkan di Koto Mudo. Iyo, yah. Buliah, buliah sampai ka pangka. Nanti Koto. Iyo, Angku, lah kami layang, caliak dakok, lah kami tupian, satantang siriah, bilanglah, Angku Mantri Uci. Di Angku Mantri Koto, sambah ambo tibo. Lalu lah, Angku. Iyo, barabah di ateh bukik, ka mananti di ateh pinang, ka manyambah jo ambo agak sadikik, ka ganti siriah dengan pinang. Anak kudo turun manduo, manduo ka Koto Tangah, nan ilia ka Koto Baleh. Siriah lah tibo di nan tuo, diantarkan janang ka tangah-tangah, baitu adat nan basai. Nan urang Batu Balano, nan ilia ka Banua Ampu, siriah lah tibo di dalam carano, baitu adat di Angku Pangulu. Siriah talatak dalam carano, carano baanja rano ali, bakapuak babulan-bulan, batarawang baka Cino. Loyang kuniang kunik bapatah, baru kalua dituang, tuang nagam balai lurah, buatan sarik Sungai Pua. Carano sudah tukang dibunuah, tak dapek tiru maniladan. Kalau dituang pulo kapado tirai, tirai bajaik jo banang ameh, nan basulap jo banang makau, tiok takau pitulang lakek, tiok suduik mayang taurai. Buatan anak saniang baka. Kalau dituang pulo kapado carano, carano baanja rano ali, bakapuak babulan-bulan, ka Cino loyang kuniang bapatah. Kalau dituang pulo kapado siriah, siriah nan urang tampak ari, tampuak nan bagai kuku balam, tagarebek gagak kainggo. Buah nan larang nan susun ni gagang rambik ka tinaman. Ditanam di baruah rumah, manyala ka kulik manyik, urek malingka koto, batang malingka alam. Diambiak putiah duo ani, susun putiah duo anggo, satahun dalam panguluang, asa ka layua basarang iduik. Makanan pangsa di pangulu, paimpun anak rendo gadih, itu manjadi kabasaran. Kalau dituang pulo kapado gambia, gambia nan datang di Silamak, pucuak nan sugih ka Sidayu, daun nan arun mudo-mudo. Nan tumbuak ka lasuang tinggi, alu kamuniang baru sudah ditumbuak anak rendo gadih, tuangan perak aso-aso. Kalau dibali babilang ratuih, bajua babilang puluah, tampan ka rugi urang manggaleh, pari sasek baratuang. Pado Angku Mantri Koto sambah dipulangan. Indak lo ka tasidang, ka tasadok-sadok, niro balako rasian pamina lalok, kacimpuang pamina mandi. Indak ka tabilang lo ka taatok sadoe, sambah disimpuah jo malanu. Yo ilalang di balai panjang, dikubah di kapai ampek, dilipek lalu di palimo. Tabang tibo, tipak ka badan diri ambo, gayuang tu balun ka tasambuik, kato tu balun ka tajawab. Sabab dek baa, dek baitu, duduak barapak jo nan tuo, tagak bagandiang jo nan pandai, duduak dibantuak jo etongan, tagak baranjek jo mufakat. Titah jo sambah Angku Mantri Guci, mati saba Angku, ah. Luar biaso, Angku. Ma baliau Angku Datuak Panjang kapado Angku, sambah bapulang Angku. Kapado kito samo nanti. Sambah nan ka dipulang kapado Angku tu kini, bisiak lah raso kadangaran, kok imbau lah raso kalampuan. Nan manjadi parsambahan dek silang nan bapangka. Anak urang sawah di alai, inyo iliak sawah di aro, kapuran di mado sasak, di baruah aka sika duduak. Kok banyak bana siriah dalam balai, sakitu dalam carano. Kapuek siriah sanak sudaro angku di sinan ka baka kito duduak-duduak sarato angku datuak nan gadang basa batuah, manti jo dubalang, angku panito sakalian sumando undang nan duduak di ateh rumah nangko. Sikan sambahnyo, Angku. Lah sampai nanti deh. Bilang saritu, Angku. Ayam mah nanti je, Bang. Lah sampai dia deh. Bilang alah, Angku Datuak. Ka manti saba lo, manyambuik imbau lo, Angku Datuak Panuko Sati kali ya. Angku Datuak Panuko Sati. Iyo, Tuan Mudo. Iyolah, manyambah lo ya, ka ambo satantang siriah ya. Oh, Angku. Oh, kok siriah mintak digatok ya, oh, Angku. Iyo. Siriah kopi nak. Basapa Tuan Mudo? Ah, kama lah, weh, lah di Angku sinan, Angku. Tuan Itam. Tuan Panuko Sati. Ko siriah lah mintak makan tu, Tuan Itam mah. Jadilah Tuan Itam ni nah. Iyolah. Siriah nan ka tangah, kok siriah mintak dimakan, kok pinang mintak digatok, tu nyo Angku. Kaba ko lah ka macam mana? Lah. Angku Datuak Itam. Angku Panito Koto. Apo bana lah jadi pasambahan di Angku sinan, di ambo lah ambo palegaan lo namonyo ka urang sumando jo ka Bapak Camat. Nampak Angku, satantang siriah mintak digatok, pinang mintak digatok, siriah mintak dimakan namonyo Angku. Nampak, manancaliak tasirah sungguah ulih Angku ya. Nyo ambo sampaikan pangka Angku Panito Koto, ah. Makasih, Angku. Angku Datuak Panuko Sati. Tu, kapado Angku sambah ambo pulang. Dolah pulang, Angku. Sungguah kapado Angku, kalau ado urang sumando kito di ateh rumah nangko, lado tu bukan lado sajo, lado ka ganti junjuang siriah sansak, sampai ka langgan elok pulo. Urang sumando tu bukan urang sumando sajo, urang sumando ka ganti niniak jo mamak, ambiak ka pakian elok pulo. Kok datang siang ka mantang lapiak, kok datang malam ka maleh lampu, baitu bana ka pasal urang sumando kito itu. Sungguah pun urang sumando lah pulo. Kalau ado anak mudo kito di ateh rumah nangko, aratinyo bana anak mudo kito itu ilia sarangkun dayuang, mudia santang galah, pai satampuak pulang sabanduang, malayok-layok anak balam, malantiang-lantiang parapati, saciok nan bayam sarangkiang bunyi bak basi. Baitu bana tuah anak mudo. Sungguah pun anak mudo lah pulo, kalau ado mamak manti kito di ateh rumah nangko. Aratinyo bana mamak manti kito itu urang nan cadiak candokio, nan congkak di kampuang Kaliang, nan cecek di kampuang Cino, nan jumbang di lauik lapeh. Urang nan tahu cadiak pandai, pandai mauleh tak mangasan, pandai mambubua tak mambuku, nan pandai bamain aka, nan bijak bamain bodi, tahu di rantiang ka mancucuak, abeh di dahan ka manimpo. Baitu bana kabasaran mamak manti kito itu. Sungguah pun mamak manti lah pulo, kalau ado angku datuak kito nan gadang basa batuah duduak di ateh rumah nangko. Aratinyo bana angku datuak kito itu, kito umpamokan kayu gadang di tangah padang, nan bapucuak cewang ka langik, nan baurek tunggang ka bumi, babatang gadang, badahan lampai, badaun rimbun, babuah labek, babungo harun. Urek ka tampek nan baselo, tampek baselo kabasaran batang gadang, tampek basanda, sandaran badia nan baratuih. Dahan lampai tampek bagantuang, sangkuikan padang nan baribu. Daun tampek balinduang, tampek balinduang kapanasan, tampek bataduah kahujanan. Buahnyo manih lamak dimakan, makanan anak kamanakan iyo di dalam nagari kito. Aratinyo bana angku pangulu kito itu, kok bajalan baliau batungkek adat, kok duduak basipuah sarak. Kini indak runo di randang kacang, tu ambiak sajo duo tigo, tak guno rundiang dipapanjang, tu ambiak sajo ka paguno. Apo bunyi pasambahan di angku di sinan cako? Anak urang sawah di alai, nyo ilia sawah di aro, kapuran di mundu sasak, di baruah aka sikaduduak. Kok banyak bana siriah dalam balai, sakitu dalam carano. Kapuik dek siriah sanak sudaro angku di sinan, angku datuak nan gadang basa batuah, sarato manti jo dubalang, angku panito jo urang sumando, barang sado undang di ateh rumah nangko. Kan baitu bana kato angku? Alah bana angku. Ayo piradah tapi parigi, parigi manangah koto, nak basadah lakek ka igi, nak bacayo naiak ka muko, mancarito sirah angku manti uci di. Koni mano ati kami nangku, ah? Lah batarimo angku tu panjang. Angku, angku manti ya. Iyo, angku. Tuan Mudo. Iyo, iyo. Angku Datuak Panuko Sati. Iyo, Tuan Mudo. Ah, kalimang lah sinan lai, angku. Sampailah ka baliau. Tuan Itam. Iyo, lah tarimo, angku. Angku Datuak Mudo. Iyo, iyo. Lah batarimo angku Datuak Mudo, ah. Iyo, iyo. Angku Datuak Panuko Sati. Alah batarimo angku, ah. Alah batarimo Tuan Mudo, eh. Iyo, sampailah baliau ka Datuak Itam tu. Ah, Tuan Itam. Wah, alah batarimo. Jadi, sampai tu. Kurito. Alah tarimo, Angku Datuak, ah. Ah, kito makan lah, Ngku. Ayo, Ngku. Ya, saluruh nan sumando, ayo kito makan lah, ya. Ah, ayolah. Mak Manti Jamak. Ko satantang bubua, mintak dimakan lai, Mak, ya. Lah tarimo, Mak. Kamera yang Baterai ko ma? Imam Angku. Dunsanak ambo, Angku Datuak dalam suku Koto, bari maaf Angku. Ayah ambo, Angku Datuak dalam suku Pinyalai, bari maaf ambo, ya. Dunsanak ambo, Angku Datuak dalam suku Pisang, bari maaf ambo, Angku. Lalu, Angku. Dunsanak ambo, Angku Datuak dalam suku Jambak, bari maaf ambo, Angku. Angku Manti Judo Balang nan limo suku, bari maaf ambo, Angku. Lalu, Angku. Angku Panito nan limo suku, bari maaf ambo, Angku. Bapak anggota DPRD Kabupaten Solok, bari maaf ambo, Pak Dewan. Bapak Camat Kecamatan Junjung Sirih, bari maaf ambo, Pak Camat. Pak Babinsa, bari maaf ambo, Pak Babinsa. Pak Wali Nagari Paninggahan, bari maaf ambo, Pak Wali. Mak Haji Kamarul Zaman, bari maaf ambo, Mak Haji. Seluruh urang sumando, tamu undangan, bari maaf ambo. Bundo Kanduang, Limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang dalam koto, kahiasan di rumah gadang, bari maaf ambo. Imbau ambo dahulu salam ka ganti bajawek tangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jo salam pambukak kato, jo bismillah karajo dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Diangkek sambah di ujuang budi, disusun jari nan sapuluah, ditakuakan kapalo nan satu, dihujamkan lutuik nan duo. Mamintak ampun ambo kapado Allah, mamintak maaf kapado angku jo panghulu, niniak mamak nan gadang basa batuah. Imam bila katik maulana, manti jo dubalang pagawai adat, sarato tuangku partisan di dalam nagari, maliputi ibu jo bapak, urang sumando ado di dalamnyo. Indak basibak jo basisiah, indak bahinggo jo babateh. Dari pangka lalu ka ujuang, dari tangah lapeh ka tapi, ka bakeh ambo maantakan sambah. Kapado ayah ambo Angku Datuak Bunsu, sambah ambo pulangan. Kapado kito basamo, tarancak kirailah. Di bawah giliran tali, asa mulo kato dahulu, tigo limbago nan tarjadi. Partamo sambah manyambah, kaduo sirih dengan pinang, katigo baso dengan basi. Nagari babukik, bakoto tenggai, bajalan balabuah tagak, basimpang jalan ka musajik, malandai ka iko koto, di sinan marawa dipancangkan. Sungguah pun ambo tagak badiri. niniak mamak, tahan ka imam katik, suruah sarayo dari sapangkalan. Naiak ka gunuang banyak kabuiknyo, taruih ka rimbo hulu jati, kayu gadang banyak gatahnyo, bacampua jo kayu kamaik. Takuik ganta ambo manyambah, dek panghulu banyak nan sakti, rang gadang banyak batuah, dek tuanku banyak nan kiramaik. Mako mamintak ampunlah ambo dek angku panghulu nan gadang basa batuah, dek ambo nan mamapah, nan manuang, nan manuraikan. Condong nan rabah lai bapatungkek, pucuak sitawa disusunkan. Tolonglah ambo di nan rapek, ma nan gawa jo nan tingga, tolong dimaafkan. Kalalawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati talabiah, kok gawa buliah ditimbang, kok doso ampun nan labiah. Daripado Allah, khalifah nan datang daripado Nabi, pusako nan datang daripado urang tuo, sarak nan turun daripado guru. Nan turun dari langik awang gumewang, lalu Jibril manyampaikan, itulah nan disampaikan tuanku di dalam nagari. Suluah nan tarang palito nan indak padam lai dari awa sampai hari kamudian. Partamo Allah, kaduo dunia, katigo pintu saketo, kaampek pintu narako, kalimo hari wakatu, kaanam aia sumbayang, katujuah budak dikanduang, kasalapan Muhammad tajadi 12 Rabiul Awal. Mako dikaranglah tafsir jo fikih di dalam nagari Makkah jo Madinah. Itulah nan dibawo niniak kito. Etan ka batu nan barayun, ka aia nan barulak mudiak. Mulonyo adat ka dipakai, jo patatah jo patitiah. Asa mulonyo rajo nan dahulu, Iskandar Zulkarnain, anak Sis alaihissalam, nan kurang dari aso 40. Partamo Sutan Maharajo Alif, kaduo Sutan Maharajo Dipang, katigo Sutan Maharajo Dirajo. Sutan Maharajo Alif di Banua Ruhun, Sutan Maharajo Dipang di Banua Cino, Sutan Maharajo Dirajo di Pulau Paco kito nangko. Dek pulau jalo bajalo, dek gunuang liku baliku, galap gulita maso itu. Basetak turun ka bawah, tibo di Guguak Ampang Silagudi, nan baselo di Labuah Siti Limbago, diam di kampuang Pariangan. Nak hilia ka India Giri, nak mudiak ka Ladang Panjang, dari mano adat kito badiri, dari Pariangan Padang Panjang. Kapado Angku Datuak Kuto sambah bapulang. Pado tu samo, Tuan. Kira-kira tu, Ustaz. Tasabuik ranah Minangkabau, tigo luak urang katokan. Tanah Data jo Luak Agam, nan katigo jo Luak Limo Puluah. Luak Tanah Data, nan babatu babungo satangkai, nan basungai bakayu tarok, nan bakampuang di baliak labuah, banamo si Dusun Tuo, balimo kaum nan di sinan. Limo kaum 12 koto, sambilan koto di dalam, 12 koto di lua, batabek basawah tangah, sawah gadang satampang baniah, makanan urang tigo luak. Ujuang labuah Tanjuang Sungayang, nan bapintu ka Sungai Patai, nan bajanjang ka Kota Rajo. Hilia badatuak mudiak batuan. Tuan Kadi di Padang Gantiang, Tuan Gadang di Batipuah, Tuan Inomo di Suroaso, Tuan Mangkudun di Sumaniak, Angku Titah di Sungai Tarah, Rajo Basa di Pagaruyuang. Colok merah kain saruang, pakaian anak mudo-mudo kiriman dari Bangkaulu. Adopun sipaik Rajo Pagaruyuang, di rantau manjadi rajo, di luak manjadi panghulu. Tasabuik urang mamarentah di luak nan tigo dengan lareh nan duo. Nan partamo iyolah lareh nan bajanjang naiak, di bawah pimpinan Datuak Katumangguangan, adatnyo nan babarih, nan bapaek, nan baukua, nan bakabuak. Nan kaduo lareh bacaniago, di bawah pimpinan Datuak Parpatiah nan Sabatang, ilmu banyak, pandai bagaua di alam nangko, banyak urang nan sagan kapadonyo, baradat duo sakato, cilako badan dek basilang, di lahia alah samo nyato, di batin samo kito pandang. Kapado Angku Datuak Busu sambah pulang. Kapado tu samo, Datuak. Kami Haji Damuri nan mambawokan gala Datuak Cumano, kiro-kiro 2 taun nan lapeh, lah panjang langkah, lah singkek biliangan baliau, lah dulu baliau daripado kito nan basamo manghadap Tuhan Nan Maha Kuaso. Kok kito kaji kamujuanyo, ramo-ramo si kumbang janti, Katik Endah pulang bakudo, patah tumbuah hilang baganti, sako disaluakan ka nan mudo. Sako disaluakan ka nan mudo. Mangko rapek papeklah kami di ateh rumah nan gadang kaum Datuak Cumano. Lah dapek kami kato nan sasuai. Bulek aia ka pambuluah, bulek kato di mupakat, kok bulek e lah buliah kami giliang, kok picak e lah buliah dilayangan. Yaitu manunjuak saudara Im Sarni, kamanakan dari Haji Damuri nan mambawokan gala Datuak Cumano, yaitu Im Sarni. Itulah nan ka mambawokan gala Datuak Cumano. Lah sapakat kami di kaum, kami bawo ka suduik. Lah saciok kami di suduik, kami bawo ka suku. Tibo di suku, kok pipih lah bisa dilayangan, kok bulek lah buliah digolongan, ka mahimbaukan ka nagari. Itu banalah Angku Datuak nan balimo, sarato Angku Datuak nan 20, sarato Angku Manti, jo Angku Panito, jo Dubalang nan limo suku, sarato saluruah tamu undangan. Jauah mangko kami japuik, hampiang mangko kami cinto, taserak mangko kami pakampuangan di rumah nangko, mamintak kapado Angku Datuak nan balimo jo Angku Datuak nan 20, untuak mambaok dunsanak kami nan banamo Im Sarni, nan mambaokan gala Datuak Cumano, kok pai sabondong, kok pulang satampuak, duduak samo randah, tagak samo tinggi, di Angku Datuak nan balimo jo Angku Datuak nan 20 di dalam nagari, nan biaso tajadi di nagari kito. Cupak tatagak ka kami isi, limbago taeriang ka kami tuang, jalan pasa ka kami tampuah manuruik adat, bakuaso janang ka tangah nan Angku Datuak Bunsu. Lah sampai dek Angku Datuak. Bilang sampai ko. Yang mano tantang pasambahan Angku nan rancak itulah kato. Salam balai jilah bak kabuik sudah bilan. Bak patuah Angku Datuak sinan juo, kok duduak surang duo buliah, duduak tigo di payuan, duduak ampek pulang pain. Karano kami duo tigo, basabab Angku Datuak kami pulang pain, suko samantaro. Asal putiak ka manjadi buah, Angku Datuak. Jadi buah pirak lah jadi, suko macam. Nyo ado nan tabedo manga tu, kato nan rancak. Sabalun Mayong basambuik kato jawab. Iyo, Ngku. Iko pandak nan ambo jo tu rancak, ambo caro ambo mak rumah sumando. Iyo, Ngku. Nan kaduo bana taka tu Bunsu ko. Iyo. Ibarat kasek, kasek lah lamo, lah kusuik, lah kabua. Iyo, Ngku. Ah, mungkin nak lancar jalan ni lah. Dek kami di sapangkalan, Ngku, tantang sambah manyambah, kok ka mauji indak samo merah, kok ka balari lai indak ka samo kancang, lah Ngku bari maaf, Ngku. Ibarat lagu kini urang lah dangdut, lah koplo, ge awak lagu Terutang Merindu jo urang. Lalu, Ngku. Pado urang sumando, samo, maaf, salam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sungguah pun iyo nan sanyo itu nan di ambo nan taimbau, taucap, tasabuik namo, tapuji gala, ketek jo gadang, tuo jo mudo. Bara nan sado tasungkuik di atok, tatanai di lantai, talingkuang di dindiang, ateh rumah niko bagi ambo minta. Ajuang anak ransani maka diguguah sambil balari. Dari ujuang lalu ka pangka, dari biliak lalu ka tapi, mangaweh lalu halaman inggo pasak sirek, pasak julujuang, mako bakeh ambo minta. Patah sariak talang babungo, piladang marusuak bana, barabah marawok ka jarami. Kok kaciak indak tasabuik namo, gadang indak tapuji gala, sambah sipuah kami jalani. Kapado Angku Datuak nan rancak sambah. Kapado kito basamo, Ngku. Sungguah pun kapado Angku Datuak, apo bonalah artinyo Angku Datuak kito itu. Arti bana Angku Datuak itu, itulah urang nan duduak di muko timbang. Manimbang samo barek, basukati samo panuah. Mauku madia bakato bana, kucuik ka manyiang, karuah ka manyanyi. Diumpamokan kayu basa di tangah padang. Babatang basa, badaun rimbun, baurek tunggang congkok, tonjang ka bumi. Kok dicaliak kapado batang basa ka bakeh urang basanda. Dicaliak daun rimbun tibo paneh ka bakeh urang bataduak, balinduang tibo ujan ka bakeh urang. Kok dicaliak kapado buah labek ka dimakan anak dagangan. Kok aka tampek urang bagantuang, kok urek tampek baselo, ka pai tampek batanyo, ka datang pangadu, itu banalah kabasaran Angku Datuak. Sungguah pun pado Angku Datuak ado lah dari kito di ateh rumah nangko, yaitu ado manti. Apo bana arti manti kito itu, lah urang nan cadiak, candokio, urang nan arif bijaksano. Tahu di dahan nan ka manimpo, tahu di rantiang nan ka pucuak, tahu di puncak nan ka basa. Nan ka pauji samuik dalam batu, ka pangantang aia dalam lauik. Waduh, rundiang kato nan dasar baliau tu panjalas. Sungguah pun kadang pado manti adolah riban kito di ateh rumah nangko, yaitu alim ulama atau panito. Apo bana lah arti alim ulama panito itu, itulah sulo bendang di nagari. Nan ka manarangi adat jo nan ilang, ka manarangi pusako jo sunnah, nan ka manarangi limbago nan sumber. Nan ka panarang jalan ka sarugo, nan ka panindiang jalan ka narako, nan ka mangawi wajib diparalu, ka mamiso sah di mata. Itulah artinyo panito tu alim ulama itu. Sungguah pun kapado panito, adolah pulo ariban kito di ateh rumah ko urang sumando. Apo bana lah arti urang sumando tu lado, bukan sajo lah lado, lado ka ganti, siriah ka ganti, diambiak ka langik elok-elok. Urang sumando tu bukan sajo urang sumando, urang sumando ka ganti, niniak mamak diambiak ka pakai elok juo. Nan ka pauni biliak nan dalam puro nan kuno. Ka tampek rawan baiyo marumah juo. Kok datang siang mantang lapik, datang manjalang panjalang lampu. Kok auih ka mamintak aia, kok lapa ka mamintak nasi, baitu bana lah tu urang sumando. Sungguah pun ado urang sumando, ado urang tuo, kito surang baduo tu rumah itu. Kato dahulu, kato dahulu, kato batapati, kato dahulu, kato bacari, kato dicari di mufakat, dipandang lahia jo batin. Kok tagak indak bakisa, duduak indak bapanjang. Papatah juo di adat kito. Balayia kapa di Bangkaulu, singgah banta di Anduring, banyaklah pulau nan talampau. Bia baputa alin nubu, bia batiup badai kayuah, namo-namo kasuik iyo basampaian. Baitulah kato nan kato dulu. Nan katigo, kato kudian. Kato kudian, kato bacari. Kato nan dapek dalam mimpi. Kok tagak namo bakisa, duduak namo bapaliang. Kok mancaliak suduik mato, bajalan sulat. Itulah kato sudah. Kapado Angku Datuak Rancak lah samo pulang. Kapado Ketua Basamo, Angku Samsu. Janlah dipukau namo urang. Awak ko marumah di kau, ah. Bapako kapalo anda, ah. Lalu, Angku Samsu. Pusako sia nan awak tolong, warih sia nan awak jawek. Kalau pusako nan awak jawek, warih nan awak jawek, pusako nan awak tolong. Bajalanlah niniak bana, bakato bana, kusuik ka mancari karuah niniak. Ko bajalan di nan pasa. Duduak di balai karapatan, mamincang adat jo pusako. Kalau maambiak kaputusan, pandang lahia jo batin. Adat ndak ka tasingguang, agamo ndak ka barubah, limbago ndak ka sumbiang, baru kito ambiak kaputusan. Tabaun nan bak nantun di kito, niniak mamak. Bumi sanang, padi manyadi, anak banakan saiyo sakato. Tungku lah tigo sajarang, tali lah tigo sabalin. Kalau tungku duo sajarang, nan diapuih indak ka masak, nan ditanak indak, digulai indak ka lamak, nan dirancak indak datang. Tapi kalau tungku tigo sajarang, nan diapuih indak mau masak, nan digulai indak mau lamak, nan kancah lancak talatak. Kalau tali tigo sapilin, dikabeknyo namo arek, dielonyo indak putuih. Kalau tali duo sapilin, dikabek namo arek, diegang namo putuih. Di kini indak Angku Datuak, bapatuah Angku Datuak. Kambuik nan dari yang parsikek, daun panyalin. Ilalang di Koto Panjang, dikuba di Kampek-ampek. Kalau dirantang rundiang namo panjang, elok kito pun tanyo disingkek. Ka sawah ka ladang indak, babelok tantang bari. Ka kalah ka manang indak, sanang elok kito anti Angku Datuak Rancak. Bukik Guntuang Lurah Aia Guntuang, Bukik Putuih pun. Kato sambah manyambah dan kato penghormatan untuk mampapendek wakatu, ambo tumpangkan sajo kapado pambicara nan tadahulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kebulatan Kerapatan Adat Nagari Paninggahan. Nomor 04/KAN/PHN/2001. 2021. Mohon maaf. Kerapatan Adat Nagari Paninggahan. Setelah bermusyawarah dan mufakat dalam nagari menurut adat, membaca dan meneliti seperlunya, satu, surat kebulatan kaum Datuak Cumano, suku Guci, Nagari Paninggahan, Kecamatan Junjung Sirih, Kabupaten Solok, tertanggal 23 Mei tahun 2021, telah bulek sagiliang, pipih salayang, barek samo dipikua, ringan samo dijinjiang, untuk mengangkat saudara Im Sarmi menggantikan mamaknya Damhuri Muksam, yang membawakan gala Datuak Cumano, meninggal dunia pada tahun 2019. Dua, surat kebulatan penghulu suduik Datuak Cumano tertanggal 20 Mei 2021. Tiga, surat kebulatan penghulu suku Guci tertanggal 26 Mei 2001, mempermaklumkan menerima saudara Im Sarmi membawakan gala Datuak Cumano dalam suku Guci. Duduk samo randah, tagak samo tinggi, dengan penghulu-penghulu dalam nagari Paninggahan, dengan kedudukan penghulu andiko, dipermaklumkan di Paninggahan pada tanggal 30 Mei tahun 2021. Kerapatan Adat Nagari Paninggahan, Ketua NM Datuak Rajo Dulu, Sekretaris JA Datuak Itam. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu, apakah saudara Angku Datuak Cumano siap untuk melafazkan sumpah? Lah pasti manuruik Islam, untuk itu kami tuntun kironyo Angku Datuak mangulang apo nan kami sampaikan. Kami mohon kepada Angku sendiri, Angku Datuak Cumano, untuk membersihkan diri. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahi. Wallahi. Ballahi. Ballahi. Tallahi. Tallahi. Dengan nama Allah saya bersumpah. Dengan nama Allah saya bersumpah. Bahwa saya. Bahwa saya. Akan selalu berusaha. Akan selalu berusaha. Untuk berlaku adil dan jujur. Untuk berlaku adil dan jujur. Dalam membawakan. Dalam membawakan. Gelar pusako kaum saya. Gelar pusako kaum saya. Suku Guci Nagari Paninggahan. Suku Guci Nagari Paninggahan. Terhadap kaum saya. Terhadap kaum saya. Jorong dan Nagari. Jorong dan Nagari. Dengan kata lain. Dengan kata lain. Tibo di paruik. Tibo di paruik. Indak dikampihkan. Indak dikampihkan. Tibo di mato. Tibo di mato. Indak dipiciangkan. Indak dipiciangkan. Gapuak indak mambuang lamak. Gapuak indak mambuang lamak. Gadang indak malendo. Gadang indak malendo. Tajam indak manyaikkan. Tajam indak manyaikkan. Kiranya di kemudian hari. Kiranya di kemudian hari. Dengan sengaja saya melanggar sumpah ini. Dengan sengaja saya melanggar sumpah ini. Maka saya. Maka saya. Akan dimakan sumpah saya ini. Akan dimakan sumpah ini. Seperti kata pepatah. Seperti kata pepatah. Kateh indak bapucuak. Kateh indak bapucuak. Ka bawah indak baurek. Ka bawah indak baurek. Di tangah-tangah dilirik kumbang. Di tangah-tangah dilirik kumbang. Terima kasih, karena baru sabanta ko kito lah mandanga palapatkan sumpah. Mudah-mudahan apo nan kito sampaikan, nan kito ucapkan manjadi catatan dalam hati awak, supayo kito dituntun ke arah yang benar dan berlaku adil. Terima kasih atas nama kerapatan adat telah memberikan, melapatkan sumpah atau membimbing sumpah kepada beliau Angku Datuak Cumano. Kami mengucap terima kasih sekali lagi.